Nanjengoko kubonakala ngathi eliphondo laseNtshona Koloni ligqithile kwinkcochoyi yomsinga wesibini wokugqugqisa kwentsholongwane yecorona, abasemagunyeni kweliphondo bathi baza kuqhubeka besenza inzame zokuqinisekisa ukuba bakhusela uluntu. Bathi akukacaci ukuba mangaphi amachiza aza kunikwa eliphondo ngurhulumente kazwelonke, kodwa baza kuqhubeka nenkqubo yokongeza amachiza okugonyela intsholongwane yecorona kweliphondo. Might get 10% of the batches for the healthcare workers, taking into consideration that the national work out on 1.25 million of healthcare workers. Abasemagunyeni kweliphondo bathi nanjengoko kukho imingeni kwinkqubo yokufumana la machiza okugonya kwihlabathi, baza kwenza konke okusemandleni abo ukufumana amachiza okugonyela i-COVID-19 beliphondo. No, this is not easy. I mean, the whole world is trying to find vaccines at the moment. But I see exactly the same thing with the governor of the state of New York doing exactly the same thing, saying that he too is going to be looking at procuring extra vaccines for his state, and I will be doing exactly the same thing. Amaziko ekuzagonyelwa abantu kuwo nalawo aza kunikezela ngala machiza aza kubhaliswa ngokusemthethweni ngabasebenzi abakwicandelo lezempilo abangaphaya kwe-99,000 abaza kugonywa kwisigaba sesibini sale nkqubo. These are the estimated target numbers. Healthcare workers, we currently think 103,535. Phase 2, we think there's a total of 1.9 million. And you can see the breakdown of phase 2. And then phase 3 is the balance of everybody, which is then 2.9. And we believe with this, about 5 million people have to be vaccinated in this province. Ziphambili nezicwangciso zamaziko azagcina la machiza. For the Covishield vaccine, it is what we would call the normal vaccine fridges. Now, we have already ordered and have delivered 50 additional fridges, and there's another 50 on order that's going to be delivered next week. Abasemagunyeni kweliphondo laseNtshona Koloni bathi baza kugxila ekucaciseni imiba yezempilo nezenkolo edala inkxalabo ngale nkqubo yolugonyo.